ndabahaye ikaze muri kino kiganiro ndanabashimira kuba muri ko muragikurikirana ndiyasheri niyo nizigiye nezerejwe no kubaganirira kuri ino jambo tugiye kuvugana ko hanyuma ijambo mvuga ko ni ijambo rivuga ngo mbega ikibanza cy'amahanga mu mugambi w'imana ni ikihe iki ni igice cya mbere cy'iri jambo amahanga arafite ikibanza mu bintu imana iri kwirakora muri ino si kandi kuva kera amahanga si ibintu by'ibyaduka birafisa aho bihuriye n'ubugombe bw'imana n'umugambi w'imana mbega bimeze gute imbere y'uko mvuga ingene bimeze nashaka mbanze subire inyuma gato segure igituma ibi bintu dukwiye kubimenya nk'abakirisu hariho ibintu tudashobora kwirengagiza hari ibintu imana yahishuye bitwerekeye kutabimenya bituma tutabaho nk'uko yashatse kutubaho twarabonye ko imana yasezeranye guhezagira amahanga ikijije kuri ya burahamu n'abamukomotse ko igihe imana yahamagara aburahamu ntiyabona we gusa inyuma yiwe yabona ab'isirayeri bagira bamukomoke ko ariko kandi ikabona n'amahanga yose yo mu isi gushika n'uyu munsi iryo jambo ry'isezerano ku mahanga yose riracyakora icya kabiri twabonye dusanze tukizi ukuntu Imana ikora inge imana imeze ni uko ntimana ikora ibintu yabiteguye imana ntihuruduka imana ntikore ibintu kubera biyiguye ko giturumbuka imana irafise ukuntu yateguye umugambi muremure kandi kubera izi byose yari izi ntibizoshika ni ukuvuga n'ibitayiva ko byaje guhungabanya uwo mugambi yari isanzwe ibizi imana rero yari yiteguye ibintu byayo ntibikora kubera biyiguye ko imana ntimana izi byose ntimana ishoboye byose kubaho kw'amahanga rero kurafi si iyo kuva si ibintu byabaye umunsi umwe ngo imana irabe gutya isange amahanga yamaze kubaho ku isi itazi nkene byagenze oya bituruka mu nteguro zayo icya gatatu kubera imana yategekanije kuzohezagira amahanga yose yo mu isi turakeneye kumenya neza icyo iryo sezerano risigura mbere turatahure ikibanza cy'amahanga mu mugambi w'imana wagutse hanyuma icya nyuma uko dutahura umugambi w'imana mu buryo bwagutse n'ikibanza cy'amahanga muri wo niko bitworohera gutahura insiguro ya ryasezerano ry’umuhezagiro ku mahanga hari ibintu rero nshaka kuvuga muri kino kigwa muri kino kiganiro icya mbere ni uko amahanga ari imana yayaremye amahanga ntiyabayeho kubera ugushaka kw'abantu gusa ukubaho kw'amahanga guturuka mu gushaka kw'imana hari ukuntu mu gutunganya ibyaremwe imana yahaye umuntu uburenganzira bwo guhitamwo ariko hajya naho umuntu ahitamwo imana nayo irafise ibyo iri kwirakora kandi hari igihe imana ihagurutse umuntu ayizi agakora ibintu bihwanye n'umugambi wayo ikindi gihe igahagurutsa umuntu atayizi agakora ibintu bihwanye n'umugambi wayo naho tutabona imana iri kuyatunganya ibihugu naho tutabona imana iri kuyavukisha ibihugu bishasha ijambo ryayo riremeza ko amahanga ariyo yayaremye ejo turabibona mu byakozwe n'intumwa igice cumi n'indwi ku murongo wa mirongo ibiri na gatandatu igihe intumwa paul ariko araharira n’incabwenge z'abafilozofu bo mu gisagara cya tenayi atene mu bugiriki yababwiye ngo kandi yaremye amahanga yose y'abantu ibakuye mu muntu umwe ngo bagerere ku isi yose yashinze ibihe by'imyaka uko bikuranwa uko yageze icira abantu imbibe z'aho baba kugira ngo barondere imana ngo namba akumbure bakabakabye boyibona n'aho itari kure y'umuntu n'umwe muri twebwe aya majambo paul yavuze ahumekewe na mwe yera

ntitwumve mu imana uko nikwa abantu basoma kahise ariko ibyo bintu byose uko bigenda kose ijambo ry'imana ryerekana ko ukubaho kw'amahanga guturuka mu gikorwa cy'imana ikoresheje uwu cangkuriya nibyo abantu barabigiramo uruhara ibihugu bishyirwaho n'abantu ibihugu bitunganywa n'abantu ariko ibi biri mu mugambi w'imana kandi haba harimo ukuboko kwayo nicyo gituma imana yasavye abantu ba mbere ngo barondoke kandi ngo bagwirise bakwire hirya no hino kw'isi kugira ngo hashobore kuboneka amoko atandukanye ayo moko aveoamahangaatandukay amahanga agira imbibe naho kumbure nkuko nabivuze ibijanye n'imbibe ni umenga n'abantu babikoze rino jambo ryabivuze imana ntitegereza kuza ngo ibikore tuyibona gutya irafite ukuntu ikora ibintu idaserutse igakoresha abantu imbibe zikabaho bashobora kubikora batazi imana batazi n'ibyo bari ko barakora uburongozi bw'igihugu nibwo bucungera imbibi ariko kubaho kw'imbibe bihwanye n'ubugombe bw'imana nicyo imana yashatse imana yashatse ko habaho amahanga atandukanye muribuka n'ijambo twigeze kuganira rivuga ingene Yohana ari mu ijuru yarabye akabona abantu bavuye mu moko atandukanye mu ndimi zitandukanye no mu mahanga atandukanye bisigura yuko mu mugambi w'imana uretse ko imana ariyo yaremye amahanga irashaka no kuzobona abaserukira ayo mahanga bari mu ijuru cya gatatu n'uko imana ishaka ko abagize amahanga atandukanye bayirondera bakoresheje ururimi rwabo bisunze imico yabo bagasenga mu buryo nyine buhwanye n'ingeni bameze kuko imana irakunda ubudasa irakunda diverisite niyo yasabye ko abantu basanzara kandi siko mu gusanzara hazo kwaduka imico itandukanye ngo ishaka ko abantu bafatiye aho nyine baba muri iryo hanga ryabo muri icyo gihugu cyabo barondera imana cya kane imana irashaka ko amahanga abaho yisunze ibyo yahishuye iri jambo ngo kurondera imana bisigura kurondera kumenya ibyo ishaka no kubigendera imana yarihishuye ariko uraza ingene yihishuye mu ijambo ryayo byose ntibigize n'amajambo avuga ngo jowemezo ukuntu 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 ugwe nibyo harimo amajambo tubona agerageza kudusigurira uko imana imeze ariko niyo majambo yanditswe usanga ari mu ntumbero yo kutwereka ikindi kintu gifatika mu buzima ko kugira ngo ugirire neza amahanga n'igihugu cyacu kirimwo ntibishoboka ko twebwe abantu bayo tubaho tutitaho iby'igihugu cyacu ntibishoboka ko dukunda imana hanyuma ngo tureke kwitaho, ibyo kwirakora. kandi kimwe mu byo irikwirakora ni ukugirira neza amahanga nari iruhanga ryacu ryitwa uburundi ririmo hari akarorero hano ni ka mpose igihe imana yamuhamagara ku musozi Sinayi mu kuvayo igice cya gatatu yamubwiye amajambo akomeye cyane yamubariye ngo nabonye amarushwa abantu banje barimwo ab'isirayeri ingenda bamenye igiputa bari kubara barenganya babacuranguza numvise kuburoga kwabo byananiye kwihanganira ngo none ndaje kugira ngo ndabakureyo ndabajyane mu gihugu cyiza n'abateguriye igihugu cy'amata n'ubuki n'ibindi ariko rero mu kurangiza irangiza ivuga ngo nuko ngwino wewe ndagutume kwa farawo ukura abantu banje ba bisirayeri muri Egiputa. gikorwa imana niyo yashaka gukora icyo gikorwa ariko uhageze ko gikorwa ikihamagara Mose. ibi bintu imana yakoreye abisirayeri si ibintu bidafadika si ibintu byo mu muyaga si ibintu byo mu kirere si ibintu by'imwemu ni ibintu bifadika bari mu karenganyo birirwa barakubitwa birirwa barakoreshwa ibikorwa biruhishije maze imana ihamagara umuntu wayo mose kugira ngo imutume akore igikorwa cyo kubakura muri ubwo buja abahe umwidegenzio babe mu gihugu cyabo bidegenza igihugu gikingiwe igihugu gifise uburongo igihugu gifise amategeko uwo mugisha w'umwidegenzio imana yashaka guhaba israel yabutumye mose Sinibaza ko imana yahebye kwipfuriza abantu kubaho mu mwidagendwe mu gihugu cyabo Sinibaza ntibaza ko uyu munsi imana yaba ihimbagwa no kubona hari igihugu kiganzwa n'ikindi hariho abantu batagira umwidagendwe kubera hariho abandi babarushe ububasha babacuranguza uko bashatse kuba rero twakurikiye uwinzira wa mbere imana yatanze ko akarorero aburahamu biradusaba gutahura inge n'imana ikora yaramuhamagaye imukura ihanga imukura mw'igihugu imukura mw'abantu bagize igihugu cyabo abo bantu baracuranguzwa imana irahagurutsa Mose kugira ngo abafashe gushyikira umwidegenzo imana ni imana ikorera mu bintu bifatika ni imana ikorera mu buzima bw'abantu mu buzima bw'imiryango mu buzima bw'ikibano mu buzima bw'ikomine mu buzima bw'umutumba mu buzima bw'igihugu mu buzima bw'intara si imana ikorera mu bicu gusa irashaka ko abantu bayo yaremye abayizi n'abatayizi mu bihugu barimwo bamererwa neza nicyo gituma yatanze umugisha yasezeranye umugisha ku mahanga yose bene data imana idushoboze kuba abo ishobora gukoresha mu guha umugisha yasezeraniye ihanga cyacu abarundi hariho ivyo bemerewe batarabona ni jewe na wewe Shikemgo, je game, imana ishaka gukoresha kugira ngo babishikemwo nk'uko yakoresheje mose kugira ngo abisirayeli bashikire ubuzima bw'umwidegemvyo imana yabashakira imana ibahezagiye